Moo jamaa le naata, moo kendoŋ ka moo jamaa le naata, kaŋ Siise ka dina luwaa la. Ilallahu taala. La ilallah, la ilallah, Allahu la ilaha illallah, ilallahu taala. Ilallahu taala. Baadiŋolu, ali kontoŋ ka Baliŋ Jaate studio, lamulaa be Dawuda Katoŋ ka taa fo Koyina, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum, ŋa ali kontoŋ diinoo kanunteyaa la. Ŋa Ala tentu Mansa Baa Taala niŋ a la kiloo baa kaŋ seenu ka duwaa baa ke, ka a je ko ɲinaŋ, sentariŋ be kendeyaariŋ, jaaturu be kendeyaariŋ, be niyo la, be siŋo la. Woto kamma la Mansa Baa Taala kun fa yakun dammaŋ ne wo noo. A felenti Ala ye deemaaroo fanaŋ soonandi muŋ ye a loŋ ko fo ɲinaŋ fanaŋ naata, kayira kono, ali la taaliboolu, ali la dookuulaalu muŋ ye a loŋ ko wo le mu Seex Yakuba Siise ti, wo niŋ Malik Sane, Jaate studio dalita ka programme muŋ naata le, wo le mu ka kacaa diinoo la maafaŋo la ka ɲoo konto diyaa. A maŋ ke ntelu le ye a loŋ, bari duŋ moolu be lamoyi kaŋ wo le mu n na karamoolu ti. Bari nte muŋ ye a loŋ ko m bi jaŋ, a maŋ ke londi be m bulu walla faŋ yitandoo keɲaa, ka naa doroŋ ka ɲoo konto diyaa diinoo la. Bii duŋ m be muŋ ke la doroŋ, n se tenturoo niŋ jayiroo samba Jaate studio dookuulaalu fanaŋ bee, biro manager ka naa duuma, aniŋ dookuuɲoolu fanaŋ bee ŋa i bee kontoŋ, wo niŋ lamoyilaalu fanaŋ bee be daa wo daa, muŋ ye a loŋ ko i be Gambia ka taa fo Gambia banta la, m be a fo la ko Ramadan Mubarak, ka ali bee kontoŋ, sunkari karoo muŋ ye a loŋ ko m be a kono, ɲiŋ neema karoo bii duŋ. Seex Yakuba felenti a futata m ma studio kono, m be futa la a ma, n se baadiŋolu fanaŋ kontoŋ, n si naa duŋ kacaa kono muŋ ye a loŋ ko n ka muŋ dali ka a naati le. Ŋa lamoyilaalu fanaŋ bee kontoŋ, ka ali hakke daani biriŋ a foloota, waatoo maŋ soto, bari Ala tentu, bari duŋ Mansa Baa Taala le kuwo bee noo, n felenti n naata waatoo soto, ka a je ka naa ka baadiŋolu fanaŋ konto diyaa diinoo maafaŋ na. Bii duŋ, Yakuba ŋa i kontoŋ, m be a fo la i niŋ karaja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, ŋa Ala jayi ka a tentu. Mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi, ka a faŋ tentu, janniŋ tenturulaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲummaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Wo tambiriŋ koolaa, Alhaji Malik Sane, ŋa i kontoŋ. Ŋa i kontoŋ baake, ka i kontoŋ sunkaroo la, ka i kontoŋ i niŋ i la dimbaayaalu muumee bee. Ŋa n na manager baa kontoŋ, Alhaji Abu Sawo, aniŋ staffolu muumee bee. Ŋa bankoo alifaalu muumee bee kontoŋ, kabiriŋ Koyina fo Katoŋ, ka naa bula fo Koreeli kaŋ. Kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, a kumakaŋ ka sii daa wo daa, ka ali bee kontoŋ, famma jiyo kontoroo la, ka ali kontoŋ, arijanna diŋolu la kontondiroo la, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Komeŋ Alhaji Malik Sane ye a bange ɲaameŋ, a be Ala ye wo ɲaama. Duwaalu melu keta nuŋ seruŋ, Ala la fonninsireyaa kaŋ, wo duwaalu jaabita. Alhamdulillah, fo Mansa Talla a ye m balundi, ka furiŋ jaata kendeyaa ma, fo n niyo futata ɲinaŋ fanaŋ taa ma. Ya Rabbi, ya Rabbana, Ala mu Ala ye n na sunkaroolu muta, Ala mu Ala ye n na batoolu muta, batoolu melu be ke la a kono. Ali baadimmaa Yakub Sise aniŋ Alhaji Malik Sane, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka baake, bii duŋ baadiŋolu, wo le mu kontondiroo ti. Ali mu moo ye ka bo Seeko daa to, n ka Seex Yakuba Siise ti. Bii duŋ ŋa lamoyilaalu fanaŋ kontoŋ, m be a fo la ko bisimilla programme ɲiŋ daŋo loŋ. Bii duŋ kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko bari duŋ hadamadiŋo maŋ timma. Minnu ye a loŋ ko i dadaata, ali si a loŋ ko bii duŋ, Wo bota Mansa Baa Taala maafaŋ na. Moolu tiɲaata, i ye a loŋ ɲaameŋ ntelu jondiwolu le maŋ timma, ali si a fahaamu wo ɲaama. Woto wo kamma la seekoo, n si kitaaboo yele, bari n buka a fo n kuŋ fee, muŋ be safeeriŋ wo le ka banke, baadiŋolu fanaŋ si a kalamuta wo ɲaama. Bituŋ n be a fo la ko n si a juubee bii, n be a fo la wala daa muŋ to. Niŋ moo muŋ ye a loŋ ko a be safee la Alkuraanoo ye muŋ fo, n niŋ baadiŋolu fanaŋ si ɲoo kontondi a jee la maafaŋo la, Siise Mandiŋ moolu. A baraka baake, Alhaji Malick Sane, n be a fo la i ye barakallahu fiika. Ala mu Ala ye n niŋ i baraka, Ala mu Ala ye n niŋ i joo. A be wo ɲaa le ma, sunkaroo karoo mu kari buuɲaariŋo le ti. Neemoo karoo le mu, wiriginteeyaa karoo le mu, junubi kafaroo karoo le mu, karoo le mu meŋ ŋa a loŋ ko a ɲoŋo maŋ siyaa karoolu kono. Wo kamma la, n si naa duŋ kacaa doolu kono, karoo la alihaaloo maafaŋolu la, ka domandiŋ kacaa wo kono, insha Allah, aniŋ kacaa toomaalu meŋ be dendiŋ sunkaroo la, aniŋ meŋ be dendiŋ n na diinoo niŋ n na hadamadiŋyaalu la, ka ɲoo soo hakkili la jee. Niŋ i ye a je Mansa Talla, Mansa Baa, Mansa Kallankewo, a ye a daali a la kitaabu buuɲaariŋo kono, sunkaroo la alihaaloo to. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mansa Talla ko ate la hadamadiŋolu mennu ye a loŋ alu liimaaniyaata, ŋa sunkaroo karoo farlayandi alu kaŋ, ka a suŋ, ka batoolu ke a kono, ka fantomutoo ke a kono yaamari sookoolu la, ka kuu ɲummaalu siyandi a kono la, ko ŋa a farlayandi ɲaameŋ moo foloolu kaŋ, mennu saawaata atelu ɲaato, ɲiŋ kamma la ko ali si silaŋ Ala la. Bayiri sunkaroo karoo, ate le mu karoo ti meŋ ye a loŋ, musilimoo la Ala ɲaa silaŋo, a ka lankenemaa a kono baake. Ɲiŋ kaŋ ka i fantomuta niidiyaa kuwolu ma, ka Mansa Talla batu a la yaamaroolu kaŋ, ka i koo dii a la fatandiroolu la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko liimaaniyaa moo dammaa wo le ka a ke noo, hadamadiŋo meŋ ŋa a loŋ ko a silanta Ala Taala Mansoo la. Wo le kamma, وقال أبو حسين, Abu Husayn a ye ɲiŋ baŋ jee, معنى قوله, komeŋ Mansa Talla ye a daali ɲaameŋ, الصوم لي وأنا أجزى به، كل طاعة ثوابها الجنة، والصوم جزاؤه لقائي، أنظر إليه وينظر إلي ويكلمني وأكلمه بلا رسل ولا ترجمان. Abu Husayn a ko Mansa Talla ye a daali nuŋ ka a fo ko suŋo, niŋ hadamadiŋo ye suŋo ke a ɲaama, a joo ate Ala Taala Mansoo, a faŋo le be a joo dii la, ite suŋ na la meŋ ŋa suŋo ke a ɲaama. A ko baara wo baara, baara kendoolu to, niŋ Mansa Talla ye a muta, a joo ka ke arijannoo le ti. Bari suŋo a be a la joo doo kono, wo lemu ɲiŋ ti sunnaa kendoo, moo meŋ ŋa suŋo ke a ɲaama, niŋ luŋo meŋ i be i maarigoo be ɲogoyaa la, Ala Taala Mansoo si a fo i ye ko, n lafita le ite jondiŋo ye juubeeroo ke, Nte Mansa Tallaa la, n fanaŋ ŋa juubeeroo ke ka tara ite joŋo kaŋ. I ye n diyaamu ɲooyandi, n fanaŋ ŋa i diyaamu ɲooyandi. A te ke la kiilaariyaa ti n niŋ i teema, a te ke la kanna soori ti n niŋ i teema. Wo mu joo baa le ti, joo meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata ka siyaa joolu muumee bee ti. Sunkaroo karoo, neemoo karoo lemu, junubi kafaroo karoo lemu, kanforoyaa karoo lemu. A la ɲiŋ tili 10, wo mu neemoo le ti, a sunnaalu yeŋ. A la tili 12, wo mu junubi kafaroo le ti, a sunnaalu yeŋ. A la tili 13, wo le mu kanforoyaa ti, ka joŋo kaŋ horoyandi, ka junuboo juloo bondi i kaŋo la, i ka hayiroo juloo soto, ka neemoo juloo bula i kaŋo la, ka i saba, ka i dundi Ala la neemoo kono, niŋ ate le mu arijannoo ti. Ala mu Mansa Tallaa, a ye wo ke muumee bee yeŋ. Wo le ye a saabu sunkaroo, Ala ko Ala ɲaa silaŋo le mu. Niŋ i ye i miira, i ye i fanto muta kabiriŋ fajiroo waatoo, i te domoroo ke la, i te i miŋ na, i maŋ ɲaŋ kuma jawu fo la, niidiyaa kuwolu, i ye i koo ladii wolu la, i ye i ɲaa tiliŋ Ala la, kuma kende saatoo tu, aniŋ baara kende kee tu, aniŋ ka baara kendoolu baara, aniŋ ka balafaa fuwaaroolu yeŋ aniŋ misikinoolu. Ala ye ite la kuwo sooneyandi ka tambi mennu la, i ye balafaa soto yeŋ, i ye hiine yeŋ, i be wo meŋ ke kaŋ, i be a ke kaŋ i faŋo jaatoo le yeŋ. Yoomal kiyaama looluŋo, niŋ waatoo meŋ na, Mansa Tallaa a ye i maarii, a ye i joo, i si nata ɲiŋ na ko, niŋ nte ye a loŋ n na baluwo muumee bee, n be a bee ke la hayiroo baaroo le ti, ɲiŋ sunkaroo karoo kono. Wo kamma Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a bange, a ko, فيأمر الله تعالى الكرام الكاتبين في شهر رمضان. Sunkari karoo kono, malaayikoolu mennu ka baaroolu safee, joŋolu la baaroolu, Ala si i yaamari, a si a fo i ye ko, kabiriŋ karoo ɲiŋ siloo, Mansa Tallaa si yaamaroo dii wo malaayikoolu la, بأن يكتب لهم الحسنات ولا يكتب عليهم السيئات ويمحو الله تعالى عنهم ذنوبهم الماضية. Ala si a fo malaayikoolu yeŋ, ali sunnaalu, ali baara kendoo dammaa safee yeŋ, baara jawoolu, ali kana wolu safee i la baara bataakoo kono. Aduŋ Mansa Tallaa a si burukaroo ke kuu jawoolu la, aniŋ baara jawoolu la, mennu tambita ite hadamadiŋo bulu, janniŋ sunkaroo karoo be loo la. Wo le kamma Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a bange a ko a si ke kaaba kuwo ti baake. Musilimoo ye duŋ Arajaboo kono, ye funti wo kono, ye duŋ sunkari maakonoŋo kono, ye funti wo kono, ye duŋ sunkaroo kono, ye funti wo kono, hani kabi Ala maŋ ite la junuboolu tuutuu. Wo si ke kaaba kuu baa ti. Ite maarigi faŋo ɲanta i faŋ koroosi la, i la kee baaroolu to, i be baara kaŋ mennu la. Kaatu sunkari karoo, n be tili kiliŋ ne ɲiniŋ kaŋ a kono. N maŋ a loŋ, a tiloo ɲiŋ mu tili jumaa le ti tili 13 ɲiŋ kono, imma tili 29 kono. Joŋo si Ala daani doroŋ, fo Ala si m bee sotondi tiloo ɲiŋ na, neemoo niŋ kayiroo niŋ yamfaa meŋ be a kono, fo Mansa Tallaa si wo ke musilimoo muumee bee yeŋ, surtout ma a sunnaalu. Kari baa le mu ɲiŋ ti janniŋ Kiilaa ka naa. Kuu jamaa le keta karoo ɲiŋ kono. Janniŋ a kibaaroo be futa la kiilaa Muhammadu ma, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, a ye a farlaya ntelu kaŋ ɲaamiŋ, a ye a laa moo foloolu kaŋ wo ɲaa le, mennu tambita ntelu ɲaato. Bari kumoo kumfaa dulaa meŋ be jee, wo lemu ɲiŋ ti fo n si silaŋ Ala la. Ate duŋ koleyaata baake le de. Ala ɲaa silaŋo, a koleyaata baake. Bari musilimoo, niŋ i ye a soto doroŋ, i kunnoo diyaata duniyaa, i kunnoo diyaata yawmal qiyaama. Aduŋ a ka soto noo ɲiŋ karoo fanaŋ kono le de. وروي أن صحف إبراهيم عليهم الصلاة والسلام أنزلت ليلة الأولى شهر رمضان. Nabiyullaahi Ibrahim la kitaabu kafaa 10-wo, a jiita sunkaroo karoo le kono, a tili foloo. والتوراة ل6 ليال من رمضان أو من رمضان. Nabiyullaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, ate la kitaaboo jiita naŋ, niŋ ate lemu Tawraatoo ti, a kaŋ, a ko a ɲanta sunkari karoo a tili 6. Wo luŋ ne mu Tawraatoo jiita. بعد 700 عام, sanji 700 koolaa, Muusa niŋ Ibrahim teema. Wo koolaa Tawraatoo naata naa jii. والزبور, Zabuura fanaŋ jiita, ل12 ليلة منه, sunkari karoo a tili 12, Zabuura jiita Nabiyullaahi Daawuda kaŋ wo le karoo la. Zabuura niŋ Tawraata teema, maanaa Nabiyullaahi Daawuda aniŋ Annabillaahi Muusa teema, ب500 عام, sanji 500 wo le dunta i teema. والإنجيل, Linjiiloo, niŋ ate lemu bii i ka meŋ kumandi Bayibuloo, meŋ jiita Nabiyullaahi Eesa kaŋ, alayhimu salaatu wassalaam, wo jiita sunkari karoo a tili 20. Wo niŋ a jiita sunkari karoo a tili 18, ل18, tili 18. بعد الزبور, Zabuura la jiyoo koolaa la, ب1200 سنة, sanji 1200, wo le dunta Nabiyullaahi Eesa aniŋ Annabillaahi Daawuda teema, Zabuura niŋ Linjiiloo teema, sanji 1200, wo le dunta i teema. والفرقان, niŋ ate lemu Qur'aanoo ti, ate fanaŋ a la jiyoo kumaaseta ل27 منه, sunkari karoo a tili 27. A la jiyoo kumaaseta wo le la, بعد الإنجيل, Linjiiloo koolaa, ب620 سنة, sanji 620, wo le dunta Linjiila niŋ Qur'aanoo teema. Maanaa, wo le dunta Nabiyullaahi Eesa, alayhimu salaatu wassalaam, aniŋ kiilaa ɲimmaa teema. وعن ابن عباس رضي الله عنه, Abdullah ibn Abbas, Ala mu Mansa Tallaa neema la a ma, aniŋ a faa, Ala mu Ala neema la i fuloo ma, أنه قال, Abdullah ibn Abbas ko, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, a ko a ye ɲiŋ moyi Ala la kiilaa ɲimmaa la, صلى الله عليه وسلم، يقول, kiilaa ye ɲiŋ bangi a ko, لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان. A ko niŋ a ye a tara nuŋ mantoolu ye a loŋ meŋ be sunkari karoo kono, neemoo meŋ be sunkari karoo kono, junubi kafaroo meŋ be sunkari karoo kono, kanforoyaa meŋ be sunkari karoo kono, joŋo ka sutiyaa Ala la ɲaameŋ sunkaroo kono, Ala ka joŋo kanu ɲaameŋ sunkaroo kono, Joŋo la junuboo ka tuutuu a bala jaatoo bala ɲaameŋ sunkaroo kono, a ko sambi nuŋ mantoolu be nata la, saŋa muumee bee ye ke sunkaroo karoo ti. Hakke, hayiroo meŋ be a kono, munafaŋo meŋ be a kono, heeroo meŋ be a kono, jondiŋo yeŋ, kaatuŋ ate le mu karoo ti meŋ ŋa a loŋ ko duwaa jaaboo karoo le mu, junuboo tuutuwo karoo le mu, ka Ala soto a karoo le mu, seyitaanoo fanaŋ ka siti karoo ɲiŋ ne kono. Kaatu sunkaroo karoo, niŋ a loota doroŋ, Mansa Talla a si yaamaroo dii puru ka seyitaanoo ka a siti karoo ɲiŋ kono la. Ɲiŋ kamma la ko sunnaalu si i la suŋo, i si a ke noo ɲaameŋ na. Wo kamma la, niŋ sunkaroo karoo loota, waatoo meŋ na karoo funtita doroŋ, i ko karoo felenti a loota. إذا هل هلال رمضان شاح العرش والكرسي والملائكة وما دونهم يقولون طوبى لأمة محمد عليهم الصلاة والسلام بما عند الله تعالى لهم من الكرامات، واستغفرت لهم الشمس والقمر والكواكب والطيور في الهواء والسمك في الماء وكل ذي روح على وجه الأرض في الليل والنهار إلا الشياطين عليهم لعنة. Wo kamma la niŋ sunkaroo karoo niŋ a funtita, laareesoo ka wuuri aniŋ kursii. Sanfata worowuloo ka maamaŋ, laareesi ka maamaŋ, kursii ka maamaŋ, malaayikoolu ka sonkito saŋ santo. I si a fo ko, arijannoo be kiilaa mantoolu yeŋ, melu Ala ye i siimaayandi, a ye i jaatoo sahayandi, a ye hakkiloo dii i la, niŋ ate le mu liimaaniyaa hakkiloo ti, fo i be sunkaroo ɲiŋ karoo suŋ noo la, koni arijannoo be ɲiŋ moolu yeŋ. Malaayikoolu si wuuri wo la, i si sonkito saŋ santo, ka naa bula bankoo kaŋ, i si a fo arijannoo be kiilaa mantoolu yeŋ. Karu baa fele a loota de. Karoo meŋ ŋa a loŋ ko a buuɲaayaata. Karoo meŋ ŋa a loŋ a horomata. Karoo meŋ ŋa a loŋ neemoo be a kono. Karoo meŋ ŋa a loŋ junubi kafaroo be a kono. Karoo meŋ ŋa a loŋ buuɲaa be a kono. Karoo meŋ ŋa a loŋ ko tiloo ka kafaroo ɲiniŋ a sunnaalu ye. Tiloo la ɲiŋ maloo, niŋ tiloo funtita, a ka tara daaniroo ke kaŋ Mansa Talla la, fo Ala si yamfa ka moolu la junuboolu tuutuu, melu be sunkaroo karoo ɲiŋ i be a suŋ kaŋ. Niŋ karoo fanaŋ jaatoo lankenemata, karoo si Ala daani sunnaalu yeŋ, fo Ala si i la junuboo tuutuu. Looloolu ka Ala daani sunnaalu yeŋ, fo Ala si i la junuboo tuutuu. Kunoolu ka Ala daani alhawaa kono, sunnaalu yeŋ, fo Ala si yamfa i yeŋ. Yegoolu, i ye wolu ka Ala daani fankaasoolu kono, jiyolu kono, sunnaalu yeŋ, fo Ala si yamfa i yeŋ. Daafeŋ wo daafeŋ, niŋ niyoo be a jaatoo bala, a bee ka daaniroo ke Mansa Talla yeŋ, suutoo la aniŋ tilibuloo, fo Ala si yamfa sunnaalu yeŋ, ka i la junuboo ka a tuutuu, niŋ a maŋ ke seyitaanoo ti, laanatullahi alayhi. Seyitaanoo ate buka Ala daani nak, puru fo Ala si yamfa sunnaalu yeŋ. Wo kamma la, Mansa Talla si daali malaayikoolu yeŋ. A si a fo malaayikoolu ye ko, اجعلوا صلاتكم وتسبيحكم في رمضان لأمة محمد عليهم الصلاة والسلام. Ala si a fo malaayikoolu ye ko, ali la suŋolu, maanaa ali la saloolu, aniŋ ali la subhanallahi foolu, ali i baraajoo bee kafu ɲoo ma, ali ye a dii sunnaalu la, melu be ɲiŋ karuŋ suŋ na a ɲaama, melu be karoo ɲiŋ suŋ kaŋ, إيمانا واحتسابا لله. baraaji korosoo kamma, ka a suŋ Ala Taala Mansoo dammaa ye. Janniŋ ka continuer ka tambi, Alhaji Malick, a maŋ ke sunnaa bee le ka ɲiŋ soto de. Doo be sundiŋ, wo te ɲiŋ soto la, wo te ɲiŋ neema baa soto la, a te ɲiŋ junubi kafaroo soto la. Moo doo be jee, wo be sundiŋ, feŋ te a ye a la suŋo kono, niŋ a maŋ ke kanja kenseŋo ti. Konko kenseŋ. Kiilaa le ye a baŋ jee wo ɲaama, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, wa kam min sa'im laysa lahu sawmu illa al-atsa wa zu'a. Sunnaa siyaata, feŋ te a ye a la suŋo kono, niŋ a maŋ ke konko kenseŋ aniŋ mindoo kenseŋ. Saayiŋ, ɲaadii, suŋo ye saratoolu le soto. Niŋ a ye a tara wo saratoolu, i maŋ wolu ke doroŋ, a be ko konkoo niŋ mindoo dammaa le ka i faa. A be wolu kono, sunnaa niŋ i sunta, i la sunna katiraŋ, i be suŋo kuntu la meŋ na, a ye ke halaaloo ti. A ye ke halaala feŋo ti de. I be suŋo tee la meŋ na, a ye ke halaaloo ti. Haraamoo, niŋ i ye suŋo kuntu a la, a be ko buukuu sumunaa la. Wo suboo bari kosoo wo maŋ bo. Kosoo wo be tara la jee le. Ɲiŋ kamma la ko sunna teeraŋo, a ye ke halaaloo ti. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a baŋ jee, a be a la sunnoo to, a ye feŋ saba tomboŋ, sunnaa wo sunnaa, i si a kata, ka sunna katoo ke wolu la, Kiilaa la sunnoo le mu, sallallahu alayhi wa sallam. Foloo foloo, tamarewo, niŋ i ye a soto, i si i la suŋo kuntu a la foloo. Wo le mu i be feŋ foloo meŋ domo la. Porobuleemoo be jee le de. Feŋ foloo foloo i be meŋ domo la. Haa, niŋ miŋ waatoo siita, ite la domori feŋ foloo be ke la meŋ ti, i ye a kata, wo ye ke halaaloo ti. Haa, niŋ i mistekita, i ye feŋ foloo domo, meŋ a maŋ ke halaaloo ti, i la suŋo ɲiŋ, a be ko ɲaama jaaroo ye kimaa duŋ a la. A be ka labaŋ a ye ke see munku kenseŋo ti, see bukutoo ti. A ka a bee tiɲaa le. Niŋ i maŋ tamarewo soto noo, kaatuŋ tuma doo, hadamadiŋ si kori ɲaa wo ɲaa, i si sayi i ye kori ɲaa wo ɲaa, tamare kese kiliŋo, n maŋ a miira i be kori la wo soŋo la, pour que i la suŋo kuntu a la. Niŋ i maŋ wo soto noo, niŋ i ye nonoo soto, i si i la suŋo kuntu a la. Niŋ i maŋ nonoo soto noo, jii kenseŋo, jii kenseŋo. Ala ma moo si fuwaariyaa ɲaa wo ɲaa, jii kenseŋo, niŋ i maŋ a saŋ noo, a be tara jibidaa to. Niŋ i maŋ a soto noo jibidaa kono, a be tara koloŋo kono. Niŋ i maŋ a soto noo koloŋo kono, robinoo to i be a soto la wo to le. Pompoo to, haa. Niŋ i maŋ a soto noo ɲinnu bee to, ite maŋ galaasoo saŋ noo. Kaatu ite niŋ i maŋ i miŋ noo a jii kandiriŋo la, i maŋ galaasoo saŋ noo, i maŋ jii koteŋ soto noo. Moolu be suŋ kuntoo la waatoo meŋ, a fo i ye ali n so koppu ɲaa kiliŋ na ŋa miŋ. N maŋ a miira moo si, niŋ doo ye i bali, n maŋ a miira doo be i bali la. Ali n so, haa. Niŋ i ye a dii i la, i ye i so a la, i ye a dii i la, wo mu halaaloo le ti i ye. Koppu ɲaa kiliŋ jiyo meŋ i be a miŋ, i be i la suŋo kuntu la meŋ na. I si kori ɲaa wo ɲaa, i sayita i korita ɲaa wo ɲaa ma, n maŋ a miira i si foo wo la. N maŋ a miira. Ɲinnu kummaayaata baake le suŋo kuntu dulaa. Jee, porobuleemoo be jee. Niŋ i duŋ ŋa suŋo fanaŋ kuntu, duwaaraŋolu be jee, niŋ i ye a noo, niŋ i maŋ a karaŋ noo Arabi kaŋo to, a fo i la kaŋo la. Waatoo meŋ i ye i miŋ. Janniŋ i be hadume la, i ye jiyo miŋ daameŋ, wo imma ite ye i la tamarewo le domo. Doolu be jee fanaŋ i buka jii kenseŋo foloo miŋ noo, fo i ye jii kandoo le miŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa ma. Wo jii kandoo i be sukuroo meŋ ke la a la, i hakkili tu a kuu de. A ye ke halaaloo ti de. A ye ke halaaloo ti de. I be wo sukuroo dondiŋo meŋ ke la wo jii kandoo la, pour que i la suŋo kuntu a la. I hakkiloo tu a kuu de, a ye ke halaaloo ti de. Haa. N konoo ye kandi. Moolu maŋ kiliyaa, doolu be jee, fo i ye jii kandoo le domandiŋ miŋ foloo. Hani a ye a tara i be tamaree kesoo, tamarewo kuntoo ke la i daa, bari fo i ye jii kandoo domandiŋ miŋ foloo. Ustaz, i ɲanta ka muru kooma de, ɲiŋ pour ka sunkuŋ tu, a kummaayaata baake le. Haa, n be jee kono. N be jee le kono teŋ. Haa, janniŋ n be funti la jee kono. Moolu ye jee faham baake. Ka jee faham baake. Jee kummaayaata baake, Alaa Maaliki. Suŋo maŋ ke ɲiŋ ti doroŋ, ka a fo ko n te domori ke la, n te miŋ na, i ye tara wo ɲaama, wulaaroo ye sii, ite keŋ, i ye a lappi lappi la la doroŋ. Haa, wo Maaliki saaneyaa, i ye palaatoo domoroo siifaa muumee bee londi. I be i faŋ kalamuta la waatoo meŋ, hani ka fitiroo faŋo sali, a ka ke i bulu masiiboo ti. Nte de, i kiidoo ye n maa le. Haa? I kiidoo ye n muta baake. Haa, i fanaŋ kiidoo ye n muta le. Haa, woto, ŋa continuer n be dookuwo muŋ, n kana ɲoo maa. Haa, i fanaŋ kiidoo ye n muta le, Ala ye a loŋ. Haa, bari wo Maalikiyaa. Haa. Wo fanaŋ maŋ ke jari. Haa, i keeɲaa le mu, wo le ye a tinna. Wo kamma la jee kummaayaata baake, jee. Ka jee fahamu. Suŋo kuntu dulaa. Alaa Maaliki, niŋ i ye wo suŋo ɲiŋ kuntu fo i pareeta. Niŋ i maŋ a fo noo, اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Ay Maariyo, ŋa n na suŋo kuntu ite Ala dammaa le kamma de. N maŋ suŋ Maaliki ye, n maŋ suŋ Abu ye, n maŋ suŋ moo koteŋ ye. N sunta ite Ala dammaa le ye. N maŋ suŋ baa ye, n maŋ suŋ faa ye, n maŋ suŋ karammoo ye, n maŋ suŋ moo koteŋ ye. Ŋa suŋo ɲiŋ ke ite Ala dammaa. اللهم لك صمت. Ala, n sunta ite le ye. وبك آمنت. Ala, n be liimaaniyaariŋ i la de. Ala, n be liimaaniyaariŋ ite Ala la. Ŋa suŋo ke ite Ala dammaa le ye. Aduŋ n be sondiŋ, n be liimaaniyaariŋ, n be dankeneyaariŋ ite Ala dammaa le la. وعلى رزقك أفطرت. I ye harijewo meŋ dii n na, i ye n harijee meŋ na, domofeŋ to, minfeŋ to, ŋa n na suŋo kuntu wo le la. فاغفر لي, Ala, n be i taraa la, n be i daani la. I si yamfa n ye, ما قدمت. Ŋa baaroolu mennu tambindi janniŋ sunkaroo be sii la. Ŋa baaroolu mennu ke, a ye a tara wo baaroolu maŋ beŋ ite Ala ma, aniŋ sariyaŋo maŋ taa, a maŋ ke ite Ala la yaamaroo ti, ite Ala maŋ yaamari a la, niidiyaa le ye n duŋ a to, seyitaanoo ye n marasa, n dunta wo baara jawu siifaalu to, Ala yamfa n ye wo la, Ala n na junuboolu tuutuu, i ye yamfa n ye, ŋa mennu tambindi, Ala dukare n ye i daani, i dammaa le ka junuboo kafari noo. I ɲanta ɲiŋ fo la niŋ i ye domoroo ke waatoo meŋ. Kana hadume ɲiŋ na doroŋ, ite ye domoroo ke la daameŋ, doolu be jee niŋ i giroota daameŋ ka, "Oh, I'm sorry." I ye domoroo ke fo i faa tep, i ye giroo daameŋ doroŋ, i ka bara ko, "I'm sorry." Walla i ye domoroo ke fo i faa daameŋ, i ye giroo ti, i ye i saba kar, tat, tat, tat. I ko, "Bii suŋo be naa daa laa la nte la. Bii mindoo siifaa ye, i dunta kacaa kono. Mindoo be naa n faa la bii. Konkoo be naa n faa la bii. Ŋa bataa siifaa ke bii. N taata daameŋ bii, nte be naa n na suŋo kuntu la. N keta teŋ ne, n sayita teŋ ne. N dunta jaŋ na, n taata funti jaŋ na." Janniŋ i be wo bee saata la, temboo meŋ ite ye i la suŋo kuntu, tamaree kesoo le la baŋ, nonoo le la baŋ, jiyo le la baŋ, ɲiŋ kumakaŋo i ɲanta wo le laa la jee, wo le ɲanta ke la i la kumakaŋ foloo ti. Maarigi, ŋa n na suŋo ke ite Ala le ye, n fele ŋa suŋo ɲiŋ kuntu i la harijekee kaŋ. Niŋ i maŋ a fo noo Araabi kaŋo to, i ye kaŋ wo kaŋ moyi, a fo wo kaŋo la, Ala ye kaŋo bee moyi le. Ka a fo miŋ ye a fo noo Araabi kaŋo la, wo le mu daliiloo ti ite te wo saata la. Hani. A fo i la kambaa la, i ye kaŋo meŋ suusu. A fo kaŋo ɲiŋ na. I be a fo la kaŋo ɲiŋ na ɲaadii? Temboo meŋ ite maŋ a fo noo Araabi kaŋo la, saayiŋ ite be a fo la i la kaŋo la ɲaadii de? Wo le mu ɲiŋ ti ko, Maarigi Ala, n sunta ite Ala le ye, i dammaa ŋa suŋo ke ite Ala le ye. N fele ŋa n na suŋo kuntu i la harijekee le kaŋ, i ye n harijee meŋ na. Ala, i si yamfa n ye n na junuboolu la, mennu tambita n bulu, ŋa junuboolu mennu baara, Ala yamfa n ye, aniŋ ŋa mennu dugundi foloo, meŋ ŋa a loŋ ko n maŋ duŋ i to. Bari n dunta feŋ feŋ to, ŋa a baara, seyitaanoo ye n marasa, a ye n dundi jee, Ala yamfa n ye. Wo koolaa niŋ a diyaata i ye, kaseetoo londi i ye a bee fandi kaccaa la, niŋ a diyaata i ye. Bari silaŋ i la ɲiŋ kumakaŋo le niŋ suŋo ɲanta taa la ɲoo la. Temboo meŋ ite ye suŋo kuntu doroŋ, I ka i la fayiloo dampi le. I ye i la kayitoo. Wo tiloo i ye wo bataa niŋ wo alihaaloo meŋ bee ke, i be naa ɲiŋ ne be ke la, ɲiŋ ne mu siiɲaroo ti. Tampu labaŋo ti meŋ be ke la a bala, ite faŋo le be a siiɲa la. Komi ŋa ɲiŋ, bii n sunta le. Kankaari Kundaa kaari, kaari saa, Malick Sane, nte Malick Sane Basse, n sunta le bii, Yakub Sise Bakadaji, n sunta le bii, ŋa n na suŋo kuntu. Saayiŋ i la saayinoo ɲiŋ be ke la ɲiŋ kumakaŋ le ti. I niŋ ɲiŋ ne be taa la ka taa Ala kaŋ. Wo le ye a saabu jee kummaayaata baake. I si bataa ɲaa wo ɲaa, i si jaakali ɲaa wo ɲaama, i si hawuja domori kuu la ɲaa wo ɲaama, kana ɲina ɲiŋ kumakaŋ la. Anduŋ doolu be jee, niŋ wadanoo siita daameŋ, n si a fo niŋ sunkuntu waatoo siita, i ka hawuja domoroo la, ka siyaa, i hakkiloo ye bo ɲiŋ kumakaŋ la. Kaatu n kana a fo niŋ wadanoo siita. Kaatu suŋo la kuntoo maŋ tara wadanoo bala. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ siiɲaa jamaa le la. Kiilaa la sunnoo lemu, sallallahu alayhi wa sallam, ka ta'jiloo ke sunkuntoo la. Maanaa ka i tariyaa ka suŋo kuntu. Ka tariyaa ka suŋo tee. I ka suŋ tiloo le la. N maŋ a fo i ka suŋ tiloo le ye de. I ka suŋ tiloo le la. Niŋ tiloo boyita, i la suŋo kuntu. A maŋ deŋ ɲiŋ na ko, wadanoo maŋ kuma jaamaŋo to, nte n na suŋo kuntu la. Hani de. Wadanilaa meŋ faŋo be wadanoo ke la jaamaŋo to, fitiroo be suutoo le kono. Wadanilaa meŋ faŋo be wadanoo ke la jaamaŋo to, a maŋ kaŋ i ye wadani, a ye a tara i maŋ i la suŋo kuntu. I maŋ ɲaŋ fitiroo sali la i niŋ suŋo. Hani, ka a fo n batu foloo, ŋa sali foloo janniŋ n be domori ke la, niŋ wo nte niŋ ŋa domoroo ke n te sali noo la. Hani de. I be suŋo kuntu la le, a dooyaata ɲaa wo ɲaa i ye bo suŋo kono. Hani a be ke la jiidaa kutu kiliŋ ne ti, i be wo tambindi la le foloo, i ye naa wadanoo ke. Imma i ye naa fitiroo sali, i ye fitiroo sali. Bari a maŋ ke, kaari ite fele miŋ kaŋ, wadanoo maŋ hani kuma jaamaŋo to. Suxuroo, i ka wo dugundi le fo janniŋ salaatoo teema. Miŋo, i ka wo tariyandi le, i ye miŋ juuna. Kiilaa la sunnoo le mu, sallallahu alayhi wa sallam. Wo kamma la Alaaji Malik ɲiŋ dulaa jaŋ, moxolu si ɲoxo hakkili bulandi a la. Moxolu si jee hakkili tu baake. Adamadiŋ jamaa ka ɲoo daŋ sunkuntu dulaa to le. Doolu taa ka tu kooma jee le, doolu taa ka sele. A be wo kono hani kabiŋ ko, sunnaa jamaa be jee, suŋ te i ye. I ye a loŋ ŋa jee maa le. Ite be sundiŋ, i be kooma kumaroo la. I be sundiŋ, i be hadamadiŋolu fayi la ɲoo kaŋ. I be sundiŋ, i be faniyaa fo la, i be kuma fo la meŋ maŋ soto. Anduŋ i be sundiŋ, i niŋ Ala teema, i be meŋ saata kaŋ, a maŋ soto muumee kaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. I faŋ janfandiyaa la, i be sundiŋ, i be neniroo la, neniri jawoo bo la i daa kono. Fo doolu be jee, niŋ i ye fitinoo kumaasee sunkaroo kono, i si i sabarindi ɲaa wo ɲaa, fo a ka jari i yeŋ, i ka a fo niŋ n na suŋo ye a noo a ye tiɲaa. Ite maŋ a loŋ, fo a si ke, wo luŋ tiloo meŋ i ye wo meŋ suŋ, n be meŋ ɲiniŋ kaŋ karoo ɲiŋ kono, i maŋ a loŋ fo wo luŋ loŋ. A banta. Sila ite ko a ye jari i yeŋ, jusoo la boo kamma la, i ko niŋ n na suŋo ye a noo a ye tiɲaa. Kumakaŋ jawoo, a ka suŋo lanjuuru le. Doolu fanaŋ ka ɲiŋ ke seruŋ, ŋa a fo le nuŋ jaŋ. I si a fo ko, bayiri n be sundiŋ, ŋa naa sii ŋa lodolu pile, damoolu. Tanko doroŋ bayiri nte moo kooma kuma la. Kiilaa la fatandiroo be jee le, sallallahu alayhi wa sallam. Mansa Tallaa la daaloo naata jee. A bee mu khutuwatu saytaani le ti, saytaanoo la sila meseŋolu le mu. Niŋ moo faŋo be lodo pilee la, a be damoolu pilee kaŋ, niŋ i futata a ma faŋ, i maŋ kaŋ ka a kontoŋ. A ka a saabu fo a ka saliwaatoo sawundi doolu la. Woto wo kamma i ye fatandiroo ke feŋo meŋ na. A be lodo pilee la. I ye fatandiroo ke feŋo meŋ na, kiilaa ye fatandiroo ke a la, sallallahu alayhi wa sallam, wo maŋ ɲaŋ ke la waajiboo ti ite sunnaa kaŋ ka wo baara. Sunnaa la bee, wo mu a la Ala finkoŋ le ti. A la siinoo, wo mu a la Ala batoo le ti. N maŋ a fo fanaŋ, i be sundiŋ i ye i laa, i te salifanaa sali la, i te lansaroo sali la, fitiroo waatoo, i be hadamariŋ domoroo la, i ye domoroo domo-domo la a la, fitiroo waatoo i ye i daŋ, naafiloo waatoo siita, i ko nte be temboo meŋ to foloo, n be n foɲondiŋ na le foloo, a be ko salifanaa maŋ sali, lakansaroo maŋ sali, fitiroo maŋ sali, saafoo maŋ sali, i ye farila naani bee boyindi farila kiliŋ ye. Farila naani, i ye a bee boyindi farila kiliŋ ye. Sunkaroo mu fariloo ti ɲaamiŋ, saliwaatoo mu fariloo ti wo ɲaa le ma. Sunkaroo, fariloo mu a suŋo ti ɲaamiŋ, saliwaatoo ka a sali, fariloo mu a ti wo ɲaa le ma. Daliila joŋ kamma, konkoo niŋ mindoo le ye ite batandi. Wo le mu sababoo ti, ɲiŋ fariloo meŋ i be a kono, sunkaroo, wo keta sababoo ti, i ye saloo la fariloo boyindi. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Niŋ saliwaatoo siita, wuli, i ye sali. I ye Ala la waatoo dii a la. I be kuu wo kuu kunto, a bula, i ye sali. Ɲiŋ ite duŋ ŋa a loŋ ko, niŋ i ye i laa, wo saliwaatoolu, i buka bo noo i kalama, i buka wuli noo, mennu be i kumma, i niŋ mennu be jee, a fo i ye niŋ salifanaa siita ali n kuniŋ. Niŋ lakansaroo siita ali n kuniŋ, i ye wuli, i ye farila saloo ɲiŋ waatoo dii a waatoo la. I ye saliwaatoo ke a waatoo la. Bari ite ye naa tara wo suŋo kono wo ɲaama, i maŋ naa soŋ ka saliwaatoolu ke, i be tuluŋ na saliwaatoolu la, i be tu kaŋ jee, daliila joŋ kamma la ko n be sundiŋ ne, n bataata le, siinoo le ye n taa, n be siinooriŋ ne, niŋ n wulita waatoo meŋ na n si sali, haa, baayi n be sunkaroo le kono. Hani, Ala maŋ wo yaamaroo dii moo kiliŋ na, i ye saliwaatoo dugundi suŋo sababu kamma la. Moolu si jee fanaŋ hakkili tu baake. Ɲiŋ diinoo, a ye ɲininkaaroo le kani. Kuu to, ite maŋ feŋ-feŋ fahamu, ɲininkaaroo ke jee. I buka feŋ ke fayi ye wo ɲaama. Komeŋ a doo batu ŋa ɲiŋ ke, a si ke noo a beteyaata le, walla a si ke noo a be, hani. Misilimiyaa ɲiŋ kono a si ke noo te jee. Niŋ fariloo naata, fariloo naata le. Fariloo dii a ɲanta dii la waatoo meŋ, i ye a dii a dii dulaa to. Niŋ i maŋ futa noo a dii dulaa to, a dii a dii waatoo la. Jee kummaayaata baake. Sunkaroo ka a suŋ, ka suŋo ke. N ko, a maŋ ke konkoo niŋ mindogoo dammaa ti. Buloo ka suŋ ne, siŋi ye suŋ, ɲaa ye suŋ, daa ye suŋ, suufuwolu ye suŋ. I kana tara sundiŋ, i ye taa dulaa to, daameŋ maŋ diyaa Ala ye. I kana tara sundiŋ, i ye feŋ si ke i buloo la, meŋ haraamuta. I kana tara sundiŋ, i ye feŋ saata i daa la, meŋ haraamuta. I kana tara sundiŋ, i ye feŋ juubee i ɲaa la, meŋ haraamuta. Ɲinnu bee sunkaroo kono, hakkilituwo be jee. Pour que hakkiloo tu wolu kuu, i kana duŋ baaroo ɲiŋ kono, a ye a tara ite maarigi be wo baaroo ɲiŋ ke la, i be sundiŋ, a maŋ ɲaŋ na ka ke. I si jee hakkili tu baake, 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 sunkaroo karoo ɲiŋ kono, i kana baara a la. Niŋ i ye ɲinnu bee kanta noo doroŋ, i be a je la i la suŋo be ke la moo ɲimmaa suŋo ti. I la suŋo be ke la annabiyomoolu la suŋo ti. I la suŋo be ke la kiilaariyaamoolu la suŋo ti. Ala be i la suŋo muta la, yoomal qiyaama i be Ala je la, i ɲaa la, ko n dammaalu ka ɲoo je ɲaameŋ. Ala be diyaamu la i yeŋ, Ala be daali la i yeŋ, i be diyaamu la Ala yeŋ. Kiilaariyaa te tara la ali teema, kannasooro te tara la ali teema. Neemoo bee waramaa mu wo le ti. Neemoo bee waramaa mu wo le ti. Bari Kuuraŋ jamaalu buka makaŋ makaŋ fo niŋ sunkaroo karoo coomanta naŋ. Allahu akbar. Kamara kundankoolu niŋ Seedi kundankoolu, Suusoo kundankoolu. I jamaa be jee, i la kuuraŋolu buka wuli fo niŋ sunkari karoo, i ko saayiŋ sunkaroo siita le. N taata lepitaani le, fonkoo le be n na, n konoo le ka n dimiŋ, holesali be n na. Doolu taa mu tooɲaa le ti nak. Niŋ a tara tooɲaa maŋ a bee la, wo kay, wo saahata. Bari sunkaroo masilaɲaa kamma, komi ŋa ɲiŋ moolu mennu fo teŋ, itelu keŋ daajikoo le mu wo ti. Ka kuuraŋ laa i faŋ na doroŋ. Haa, ka kuuraŋ laa i faŋ na doroŋ. I la keebaalu le duŋ ŋa jawu i la dindiŋolu ti. Kamara kunda, Seedi kunda, Suusoo kunda, i la keebaalu le ye jawu i la dindiŋolu ti. Woto sunkaroo karoo, kari kiliŋ, tili 30 niŋ a siyaata, imma tili 29. I maŋ a je. Niŋ i maŋ laa n na, haa, kayitoo fele. Haa, fo ite ye a miira nte silanta sunkaroo la le. Haa, fo ite ye a miira nte silanta sunkaroo la le. A silanta a la le. Haa, n na alifaa doo le ka ɲiŋ banji, a ko dindiŋolu niŋ i be ɲoo la, niŋ dindiŋ doo barata, a ko doo ye ko, fo i ye a miira layiŋ dookoo meŋ be ite bulu, nte silanta ɲiŋ ɲaa le. A ko i kana a landi de. A silanta a ɲaa le. Dookoo ɲiŋ, wo le ye a saabu a te futa la i ma. Haa, wo le ye a tinna a ko i ko fo i ye a miira, i la ɲiŋ dookoo meŋ be i bulu, fo i ye a miira nte silanta ɲiŋ ɲaa le. A silanta a ɲaa le. Woto wo kamma. Ustaz, bari ɲiŋ karoo duŋ moolu maŋ a loŋ ko neema karoo le mu ɲiŋ ti de. Niŋ wo bee ye daŋ, kari 11 i ye wo bee domo kari kiliŋ. I maŋ a loŋ fo jaaraa be tara la. Ite maŋ a loŋ fo a be tara la, fo a te tara la. Ɲiŋ ne mu problème ti. Bayiri ite be taa ke kuŋ fee le. Doo be jee, seruŋ, n ka tara ɲiŋ programme kono la, a maarii be siiriŋ a be lamoyi kaŋ. N be ɲiŋ temboo meŋ to saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ. Wo be lamoyiroo la laakira le. Haa, wo be bankoo le koto. Seruŋ, doo be lamoyi kaŋ. Ɲinaŋ teŋ, wo maŋ tara lamoyi kaŋ. Haa, i maarii maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ fo jaari taa ɲiŋ a be tara la le, fo a te tara la, i maŋ feŋ loŋ a to. Woto niŋ waatoo meŋ ye i tara, i faŋ faa a kono de. Joŋ nene ye a mee duniyaa ɲiŋ baluwo kono? He, i ko kankaari kundaa kaari, i ko a faata. I ko muŋ ne keta? I ko a ye sunkaroo meŋ suŋ, ko konkoo niŋ mindoo le ye a faa. Joŋ nene ye wo moyi? Sunkaroo faŋ suŋo mu jaata kendeyaa le ti. A ka kuuraŋ meseŋolu baŋ jaatoo kono le. A ka kuuraŋ meseŋolu kele jaatoo kono le. Suŋo ka jaatoo kendeyandi le. Bari je, ite be kuuraŋ feefee la suŋo kono, sunkaroo kono. Sunkaroo be naa sii la, i be kuuraŋ feefee la. I daa mennu be i dimiŋ kaŋ nuŋ kabiriŋ sunkari maakonoŋolu kono, i ye tuloolu maŋa wolu la, i be i dembu dembu la, puru sunkaroo ɲiŋ kono la. Feŋ meŋ ŋa a loŋ niŋ i ye a bee calculer. I ye doolu fo jaŋ, Ustaz, wolu doolu daaji ko boolu ti de. Haa? I ye kumoo doolu fo jaŋ to muŋ ye a loŋ ko Dramé kundankoolu. I ko i daaji ko moolu ti ba? Dramé kundankoolu daaji ko boolu ti. Alaa, i be a keebaa bee lamoyi kaŋ ne de. Wo niŋ Sillaalu. Ŋa le be suna Sillaalu. Wo te baji la ko Ustaz, niŋ karoo. Aniŋ Sillaalu wolu bo jee. Sillaa kundankoolu wolu bondi jee fereŋ, fereŋ, fereŋ. Seko ɲiŋ karoo be kari le ti muŋ ye a loŋ ko. Niŋ a siita misilimoo ɲanta le ŋa n faa a kaŋ. Haa. Ka i faŋ faa a to. Because niŋ moo maŋ a loŋ fo jaari be tara la fo i be kendeyaariŋ fo i tara taata. Niŋ Ala ye ɲiŋ doo tara i be kende, a maŋ jari lopitaanoo to ka booroolu ɲiniŋ, wolu sa be n na, n konoolu ka n dimiŋ, high blood be n na, n kuŋolu ka n dimiŋ. Ustaz, a kuuraŋ meseŋo ka siyaa baake le. A maŋ ke jele kuti. Niŋ i taata lopitaanoo ka tara le, walla duŋ ite ko niŋ n sunta, kuuraŋo muŋ be n bala a ka wajabi le. Wo bee ka je ka bo ɲiŋ karoo kono. Alaa maari. Naam. A keta kaaba kuwo ti de. Meŋ masiiboo warata a bee ti. Feŋ te i la, feŋ na feŋ te i la, sunkari baa kono, niŋ i ye ɲiŋ bedoo muta, i ye siloo muta, i futata tendaalu to. A dulaa doolu faŋo be jee hani tendaa faŋo te. I ka suutii konkondiŋ jee sunkaroo kono. A si duŋ a la buŋo la. A ye domoroo ke fo a ye ke girr. A ye i miŋ a kaŋ. A ye funti. A ye a ɲaa kuyaa. A ye a buloolu taa ka a daalu suusaa. Daaturoo santo bee ye jaa. Haa, wo tumoo la a ka a ɲaa kuyaa. Saaɲaa kuyaa i si a fo Sene Tuuraa. I be a ke kaŋ joŋ na? I be a ke kaŋ joŋ ye? I kuŋo. I si a tara dulaa doolu ye funti ye hadamadiŋo mukallafoo je. Feŋ te a la, a jaatoo be kendeyaariŋ. A be domoroo ke la siloo kaŋ. Mbuuroo be a bulu, a be buuroolu ɲimi la, a be jiyo miŋ na, a be sikaa sabaa la. Comme wo le diyaata a ye. Doo be jee niŋ i ko a ye feŋ maŋ soŋ, a ko i ko nte la suŋ niŋ n na sumbaliyaa, muŋ ne be wo to? I ye a loŋ na daliiloo meŋ ye a saabu nte maŋ suŋ. Daliiloo hani kiliŋ ne te jee. I maŋ naa ite hadamadiŋo hani a ye a tara i ye kuuraŋo soto. I maŋ i ye daliila koyoo soto. I maŋ suŋ noo. I ɲanta i maaboo la i ye domoroo ke. A maŋ ke ite meŋ te sundiŋ, ko i ye chance dii i la le, pour i ye funti banta, i ye domoroo ke moo bee ɲaa la. A ye a tara loo juuroolu be i la, tooɲaa loo juuroo meŋ be koyiriŋ, ko i te suŋ noo la, bari i maaboo i ye domoroo ke, i maŋ ɲaŋ domoroo ke la mbedoo kono. Gaaraasoolu to, siloolu kaŋ. Ite be domoroo ke kaŋ wolu to. Doolu be jee ka a fo ko, nte be dookuwo meŋ na, n na dookuwo ɲiŋ, a niŋ suŋo te taa noo la. Joŋ ye i bula dookuwo ɲiŋ na? I be muŋ ɲiniŋ kaŋ jee? Duniyaa ɲiŋ naafuloo, ŋa a meŋ ko le ɲiŋ. Joŋ ye i bula a la? I be i la baluuɲaa le ɲiniŋ. I la baluu tambita, baluuɲaa ɲiniŋ tambita laakira baluwo la baŋ? Duniyaa la ɲiŋ baluwo meŋ i si a bee topatoo noo, i ye a kafu ɲoo ma saayiŋ saayiŋ, i ye tabiroo ke fo a ye moo, i ye siyaa kunto, i keebaa domo la doroŋ, Ala ye i niyo taa. I niyo konko jawoo ye taa. Yawmal qiyaama. I ɲanta baluwo bee baluu kendoo be daameŋ, wo lemu laakira ti. Muŋ ne ye a tinna ite te noo dadaa la duniyaa la baluwo ɲiniŋo kamma la? Muŋ be i la, ite musilime dintoo? Niŋ i ko a ye kaafiroo, a ye kaŋ fo i kamma. A ye a fo i ye nte faa mu alimaamoo le ti. Walla ntelu mu wali buntonkoolu le ti. N faa la kooree kotoo be jaŋ. Niŋ i maŋ ɲiŋ si te ite bulu jee, hani baa te i bulu jee. Wulaaroo, i ɲiŋ kunaŋ la, i ye taa bitiroo la, fo i niŋ keekee be naa la. I faa ye ninsoolu siti jee, ite maŋ ninsi ke jee. Hani siisee te i bulu jee. Ite ka wasu wo kooree kotoo la. Nte faamaa mu moo kendoo ti, niŋ ite maŋ ke moo kendoo ti duŋ? Fo annabiyomoolu maŋ soto mennu ye a loŋ ko i diŋolu dunta jahannam. Doolu la musoolu dunta jahannam. Doolu faalu dunta jahannam. Nabiyomoolu, Annabilaahi Nuhu, a dinkewo, a kunna kuyaata le. A dunta jahannam. Nabiilaahi Lut, alayhim salaatu wassalaam, a la nomoɲoo Waa'ilatu, a dunta jahannam. Nabiilaahi Ibrahim, alayhim salaatu wassalaam, a faa Azara, a kunna kuyaata, a dunta jahannam. Firawun, laanatullaahi alayhi, a la musoo beteyaata, Asiyatu, Firawuna dunta jahannam. Ite bota moo kende duu, woto i bota kaabila kendoo to, wo le ye a saabu ite te Ala batu la. Kana Ala batu, i ye a juube. Kana sali, i ye a juube. Kana suŋ, i ye a juube. Tuu i loo Ala batubaliyaa kaŋ. I ye i kuŋ tiliŋ alikiyaama la, i be a loŋ ne i ye i kuŋ tiliŋ dulaa la, daameŋ te i kuŋ tiliŋ dulaa ti. Ite ye wakkili i niŋ Ala teema, feŋ feŋ te i la, i fondinkee. I be domoroo ke kaŋ, i be a ke kaŋ joŋ na? I kuŋo. Majuusiyoo doo le sotota, almajuusiyya, meŋ ye a loŋ kaafiri siifaa doolu lemu itelu fanaŋ ti. I buka jalaŋo batu. Bari i buka taa church, anduŋ i buka sali. I ka a fo i ye majuusiyoolu. Wo kaafiri keebaa ɲiŋ luŋ doo, a be tambi kaŋ, a ye a diŋo tara marisoo to. A be domoroo la. A ye a juube, a ye a juube. A ko aduŋ n diŋo lemu ɲiŋ ti de. A taata a nooma, a ye a bulukuŋo muta. A ye a gosi kendeke fanaŋ, ka a lapi, ka a kosi. A ko a ye ŋa muŋ ne ke? A ko a ye daliila joŋ ite te musilimoolu hakkoo tanka la? Fo ite maŋ a loŋ ko musilimoolu diina tiyo doolu, diina dunkewo doolu be jee, ka mennu kumandi musilim, ɲiŋ karoo mu wolu la horoma karoo le ti. I la buuɲaa karoo lemu ɲiŋ ti. Wolu be sundiŋ ne, i la suŋo ɲiŋ wo lemu ɲiŋ ti, i buka domori ke, i buka i miŋ. Ite be naa domoroo ke la wolu ɲaa la, i be i juubee la, a loxoo be i la. Wo ye wo buuteeroo meŋ ke a diŋo la, Ala Maliki a faata, Ala ye a dundi arijanna. A faata, Ala ye a dundi arijanna. A ye a diŋo buutee daliiloo meŋ na, puru a ye musilimoolu hakkoo tanka sunkari karoo kono, a faata, Ala ye a dundi arijanna. A nene maŋ sali, a nene maŋ suŋ, A nene maŋ jakkoo bo, a maŋ kalimatu saadati faa daa la, a ye sunkaroo meŋ buuɲaa, a ye a horoma, fo a ye a wuluudiŋo buutee sunkaroo la kuwo saabu la, sunnaalu la kuwo kaŋ, puru sunnaalu kana ɲaaboo a diŋi fee, a diŋi la domoroo ɲiŋ, wo le kuyaata a ye. Sunkaroo la horomoo, diŋo ɲanta wo tanka la le, a ye sunnaalu la horomoo tanka, a ye a diŋo buutee wo meŋ na, Ala ye a dundi arijanna. Saka sunnaa, ite musilime dintoo. Ite ye i bori sunkari karoo la. I ye i bori sunkaroo la. I ye silaŋ sunkaroo la. I ye suŋ, i ye domoroo ke. Niŋ wulaaroo siita, i ka wo doolu le tara, i ka a miira fo i ka naa a faa le. I si a miira tenteŋ, tenteŋ, niŋ Ala maŋ ɲiŋ ke n samba lepitaani, a bi taa kaŋ laakira le. Hake a la siiri saaraɲaa. Wo a tara nuwoo be a fo la i ye ko anduŋ n maŋ faa a ma de. Koomandinto de, ŋa dondiŋ domo le de. Haa, jiyo maŋ faa a ma n kono de. Domoroo maŋ faa a ma n kono de. Bari ite ka wo alihaaloo meŋ ke, i be joŋ ɲaameŋ kaŋ? Kaatu n maŋ laa Ala kemu. Meŋ ye feŋ nundiŋ loŋ, hani meŋ nunta feŋ nukundiŋ ti a ye a loŋ. Saayiŋ i ka joŋ ɲaameŋ? Aniŋ ite be wo meŋ ke kaŋ, i be a ke kaŋ joŋ na kuwo kaŋ? A be kuru moolu kana taa a fo ite ma, i maŋ suŋ. Wo le ye a tinna i be i faŋ ke kaŋ wo ɲaama. Niŋ i futata dulaa to, mennu be loo, i ye domoroo ke jee. I ye naa ali la suwo kono la, i ɲaa kuyaariŋ. I be siiri saara la. I ko ite be sundiŋ ne. Fo ite maŋ a loŋ meŋ ŋa feŋo bee loŋ, a ye feŋo bee kalamuta, a ye feŋo bee daa, Ala, wo ɲaa be ite la le. Tukare moxolu ye wo kuu siifaalu bula. A ye a saabu musilimoo doolu, i ka diina kote moxo doolu ɲaa dundi diinoo la, misilimeyaa diinoo la. Musilime diŋ doolu be jee, i ka diina koteŋ doolu ɲaa dundi misilimeyaa diinoo la. Est-ce que ite meŋ mu musilime diŋo ti, ite ka buuroo saŋ, i be wo kiŋ na, jii sumaa be i bulu jaŋ na, i be wo miŋ na, i pareeta i ye domoroo ke, i pareeta wo ɲaama, i ye i la sikaa saba, i ye a laa a kaŋ, kirisitiyanoo be siiriŋ a be i juubee la, walla dolominnaa be siiriŋ a be i juubee la. I ye a miira siniŋ sinindiŋ, ite be haaɲilaa fo noo la wo ye ko, ɲiŋ kuu kaari bula kuu jawoo le mu? I si haaɲi? Mansa maŋ ali fata ɲoo la. Ali maŋ taa police. Kaatu ali be kele la le, ali be soŋ kala le. A be kumakaŋo meŋ fo la i ye, a te kunnee tu. I maŋ i la diinoo buuɲaa. Ate ɲaa be i la, i be tuluŋ kaŋ i la diinoo la. Ate fanaŋ meŋ mu ate la niidiyaa ti, bayiri ate maŋ tara diinoo ɲiŋ kono. Ite duŋ be bula la ate nooma muŋ ne la, ka ate nooma la wo niidiyaa ɲiŋ na? Ka a fo a ye wo tu. Ite be diinoo meŋ faŋo foloo ma, ite faŋo foloo ye wo feeyaa, n si a fo i ye i faŋ feeyaa. Woto musilimoolu ye jaŋ hakilitu baake. Musilimoolu ye jaŋ hakilitu. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i faŋo le be i faŋ kanta la i niŋ Ala. I ka suŋo ke imanan wa ihtisaban lillah. Ala dammaa le ye aniŋ baraaji korosoo. Bari i ye a loŋ, Ustaz, minnu ka wo siifaa ke, wo daajika siifaalu ke, i faŋ maaboo. I ye a loŋ wolu ka i miira Ala be i je kaŋ ne. Wolu duŋ ka wo miiroo soto tayimoo kono waatoo to. A wo doolu hani i maŋ caŋ soto waati meŋ, niŋ i taata suŋo ke wo luŋ kiliŋ la, i be a ke kaŋ moxolu le ye de. I buka suŋ ke moo ye. Suŋo, i buka wo ke moxo ye de. I ka wo ke i kuŋo le ye. Haa, nte maŋ lafi Maliki ye a loŋ ko n maŋ tara sundiŋ bii. Fo n be suŋ kaŋ Maliki le? N maŋ tara suŋ kaŋ ite ye de. N be suŋ kaŋ Ala le ye. Anduŋ n na suŋo daliiloo be laariŋ ɲiŋ ne kaŋ ko Ala ye n juwaa la yawmal qiyama. Bari n maŋ tara suŋ kaŋ ite ye, puru ite ye loo i ye a fo ko, n be sundiŋ ne bii, kaari sunta le, kaari sunta le bii, a ye tili naŋ kamu le. Fo nte be suŋo, n maŋ tara suŋo ke ite ye. N be a ke kaŋ Ala le ye n kuŋo. Wallahi, duniyaa konkoo, duniyaa mindoo, niŋ wo ye ite borindi sunkaroo la, a ye a saabu i maŋ soŋ ka suŋ, yawmal qiyama konkoo, yawmal qiyama mindoo, niŋ i loota loo luŋo wo luŋo la, i si nimisa, nimisa ɲaa jawu la, nimisoo meŋ, nimisoo ɲiŋ te i nafaa la, nimisoo meŋ nanata bo noo la i bala fereŋ. I si a fo niŋ ŋa a loŋ n na duniyaa baluwo kono sankari 11 ɲiŋ faŋ, sankari 12 ɲiŋ, nte be wakkili la le, n be a bee le suŋ na n te miŋ na. I ye a loŋ duniyaa konkoo, i nene maŋ konkoo siifaa moyi de, konkoo ye moo muta fo a nuwo ye jaa. Niŋ wo keta moxo la, i be faxa la le ko. Bari alikiyama konkoo ka nuwo le foloo jaa, janniŋ kuwo le bo la ɲoo to. A mindoo, a ka kaŋ kono jaa fo kaŋ koro ɲiŋ, kaŋ koro ɲiŋ, fo a la soxo ɲiŋ, fo a si lafi nakki la ɲoxo bala. Konkoo niŋ mindoxo. Kaŋ kono ka jaa ko negoo. Mindoo saabu la. Bari doolu ye a je mindoo ye i maa ɲaa wo ɲaama, kanjiyo meŋ i ka meŋ kunuŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ka doo soto wo kono le. Haa, m maŋ a fo fanaŋ i ye a kafu ɲoo ma fo a ye siyaa, i ye a kunuŋ de, m maŋ wo fo de. Wonta kitaabu moo, i maŋ wo saata de. Hani. Bari komeŋ, i ko haa. Komeŋ kaŋ kono jiyo, i ye a loŋ hadamadiŋolu maŋ kiliŋ. Doo be jee, a kuu doo si ite ɲamba noo, a maŋ doo ɲamba. Haa, komeŋ i kaŋ kono kanjiyo be tambi la. Fo niŋ i ko Maliki ko de. M maŋ wo fo de. Fo de ite ye a fo de. N ko, ka i kaŋ kono kanjiyo ɲiŋ ka wo kunuŋ. Wo niŋ sunna la njuruu maŋ ɲoo maa feŋ na. Bari m maŋ a fo ka a kafu i daa kono, daajiyo kafu i daa kono, fo a ka siyaa, wo koolaa i ka naa a kunuŋ. I si a fo i be miŋ kaŋ. Allah, m maŋ wo fo de. Hani. Woto wo kamma suŋo, kiilaa ye a baŋ jee sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ ka be muru la jee kaŋ. A ko niŋ musilimoo ye a loŋ, niŋ hadamadiŋ ye a loŋ, niŋ mantoolu ye a loŋ, meŋ be suŋ karikaroo kono, niŋ a ye a tara mantoolu ye wo loŋ, neemoo, junubi kafaroo, ka sutiyaa Ala la, ka yamfaa soto Ala yaa, i ka diyaa Ala yeŋ, Ala ka i kanu, a ka i la futundi kuwolu tuutuu yeŋ, i ka Ala soto, niŋ a ye a tara ite ye wo loŋ, meŋ be woto suŋ karoo karoo kono, sambi nuŋ i be nata la saŋo muumee bee ka ke yeŋ suŋ karoo ti. I be nata la wo la, saŋo muumee bee, a bee ka ke yeŋ suŋ karoo karoo ti, hake neemoo meŋ be a kono. Bari niŋ a ye a tara i maŋ wo loŋ, i maŋ wo neemoo loŋ wo kono, wo mu kuu doo le ti meŋ ye a loŋ a kabakuyaata de. Montoroo la waati ntelu la jaŋ maafaŋo la, niŋ i ye a calculer, a keta ɲaa wo ɲaa a buka tambi montoroo la waati 14, waati 15 niŋ a siyaata. Waati 14, ka bo talaŋ 6 ka taa talaŋ 7. Niŋ i ye wo konti, a maŋ tambi waati 14, waati 15. Dulaa doolu be waati 20, waati 20 suŋ kaŋ ne. Dulaa doolu be waati 20 niŋ domandiŋ suŋ kaŋ ne, waati 21, waati 20. Doolu be waati 18 suŋ kaŋ. Montoroo la waati 14 dammaa, waati 14 doroŋ, wo doroŋ kono, wo doroŋ. Ke kane miŋ, 14 hours walla 15 hours. Waati 14, waati 15, i kana domoroo ke, i kana jiyo miŋ, i ɲaa ka sii la niŋ i diyaa la, niŋ fitiroo siita, niŋ i ye a noo, janniŋ subaa teema. Domoroo ke, i ye miŋ, silaŋ kay bitoo tuta i bulu, problème te jee. Suutoo muumee bee niŋ i ye a naa bee ke domoroo ti. Niŋ tiloo bota, tiloo la boo waatoo, i kana domori ke, i kana i miŋ. Niŋ a boyita koteke domoroo ke. I ye wo sansonoo laa ite kaŋ kari kiliŋ ne kono, kari kiliŋ. Wo kari kiliŋ dammaa i ka kori wo la. Ɲiŋ mu kabakuu baa le ti de. Kabakuwo le mu meŋ ŋa a la semboo warata. Woto wo kamma sunkaroo la karoo, a la fisamanteyaa hani kabii, a doo mu ɲiŋ ti. Niŋ sunnaa be laariŋ sunkaroo kono, waatoo meŋ ite be siinoo le la baŋ, imma i maŋ tara siinoo kaŋ baŋ, bari maadaama i be laariŋ ne sunkaroo karoo ɲiŋ kono. Niŋ i taata i makaŋ makanta i la laaraŋo kaŋ, i la wo makaŋ makaŋ ɲiŋ doroŋ. Kaatuŋ, fenke a too duŋ, wa an Umar bun Khattab radiyallahu anhu, Seydina Umar le ye a bange. Ani Nabi alayhim salatu wassalam, a ko Ala la kiilaa ɲimmaa ye a bange. Seydina Umar ko, a ko kiilaa ye ɲiŋ bange, sallallahu alayhi wa sallam. Sunnaa yeŋ, meŋ be sundiŋ sunkaroo kono, a be laariŋ. A ko, iza stayqaza ahadukum min nawmihi fi shahri Ramadan. Sunkaroo kono la niŋ i makaŋ makanta i la laaraŋo kaŋ. A keta suutoo le ti baŋ, a keta tilibuloo le ti baŋ, a keta wulaaroo le ti baŋ, i be laariŋ banku kenseŋo le kaŋ baŋ, i la sajaadi kaŋ nomu baŋ, basoo kaŋ nomu baŋ, laaraŋo kaŋ nomu baŋ, ite le ye a loŋ silaŋ i be laariŋ daameŋ. Niŋ i makaŋ makanta doroŋ, i yelemata ka naa i karadoo kaŋ, yaqulu lahu malak, malaayikoo si a fo i ye ko, kum, Barakallahu fika. Malik, wuli. Ala mu Ala ye baraka, Ala mu Ala ye baraka. Ala mu Ala ye baraka ke i la kuu to. Sunna, niŋ i makaŋ makanta doroŋ, i la laaraŋo to, malaayikoo si a fo i ye ko, wuli kaari saa kaari, Ala mu Ala ye baraka, Ala mu Ala ye baraka ke i la kuu to. Wa rahimakallahu, Ala mu Ala Taala Mansoo ye i neema. Fa iza qama, niŋ i wulita i loota, bi niyati salati, puru ka saloo ke ŋannewo la Ala ye. Bi niyati salati, saloo ŋannewo la. Komi m be naa jee saata la, m be naa duŋ na jee kono ɲaatondiŋ domandiŋ. Ɲiŋ kamma la ko n ka a fo ɲaameŋ na waatoo muumee bee, sunkari karoo mu ɲoo fuufuwo le ti. Ala batoo karoo le mu, fuufuuroo karoo le mu. Niŋ ite hammoo dooyaata a kono, hani arikaŋ fula i buka a sali noo, ite hammoo dooyaata a kono, ɲiŋ doo hammoo warata a kono, a be arikaŋ 100 sali la, a be arikaŋ tantaŋolu sali la, a be Mansa Tallaa finkoŋ na a kono, a be Ala jayi la, a be a tentu la a kono. Wallahi, ali te a fo ali ye bee yawmal qiyama. Niŋ i ye a la baraajoo je i ɲaa la, i ye ite la baraajoo je, i be a je la a be kana la. Kanayaa la meŋ i maŋ meŋ miira nuŋ. Moxolu be ɲoxo dankaŋ a kono le. Wo kamma la Seydina Umar ko, niŋ i makaŋ makanta i la laaraŋo kaŋ, sunna, a ko Kiilaa le ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i makaŋ makanta i la laaraŋo kaŋ, malaayikoo si a fo i ye ko, wuli, Ala mu Ala ye baraka, Ala mu Ala ye neema. Niŋ i wulita daameŋ bi niyati salati, i ye ɲiŋ ŋannewo soto i ko m be naa kaŋ sali kaŋ ne. A keta farila saloo le ti baŋ, a keta naafili saloo le ti baŋ. Naafiloo ɲaa wo ɲaama, ite ye ɲaa wo ɲaa sali noo naafiloo to, ite pareeta silaŋ puru ka naa sali, imanan wa ihtisaban lillah, Mansa Tallaa dammaa kamma, yad'u lahu al-firas, i la laaraŋo foloo le ka duwaa i ye. I la laaraŋ, wo le foloo ka duwaa i ye. Suutoo niŋ ŋa n laa sunkaroo kono, n ka naa bee ke laa ti, n ka na suutoo bee ke laa ti, ŋa n faŋ bataa Ala ye, n ka na suutoo bee ke korondoo ti, sunkari karoo ɲiŋ kono, hani meŋ maŋ ke sunkari karoo ti, surtout sunkaroo karoo kono. Dukare, n baadiŋ musilimoolu, sunkaroo karoo ɲiŋ, a suutoo bee maŋ ke horondoo ti. Hani, wuli, i ye Mansa Tallaa batu. Wuli, i ye i ɲaa tiliŋ Ala la. Niŋ i makaŋ makanta, i wulita wo ɲaama, i la laaraŋo le foloo ka duwaa i ye. Wa yaqulu, laaraŋo si a fo ko, Allahumma atihi al-firasu. E Maariyo, m be i daani la, i si kaari, i si a so laaraŋo la, al-marfu'atu, laaraŋo meŋ be kototaariŋ arijanna kono la. Wa iza labisa sawbahu, niŋ i ye i la faanoo duŋ i bala, yad'u lahu sawb, i la faanoo fanaŋ ka duwaa i ye. Wa yaqulu, faanoo si a fo ko, Allahumma atihi, Maariyo, m be i daani la, kaari si a so faanoo la, meŋ mu arijanna faanoo ti. Wa iza labisa na'layhi aw na'lihi, niŋ i ye i la samatoo duŋ, tad'u lahu na'lahu, i la samatoo fanaŋ ka duwaa i ye. Wa taqulani, samata siŋ fuloo si duwaa, i si a fo Maariyo, Allahumma sabbiti aqdamahu ala sirati. Ya Rabbi Maariyo, Ala mu i ye kaari, i ye a siŋ tuntuŋo bambandi sirati saloo kaŋ, a kana tenene sirati saloo kaŋ. Wa iza tanawala al-ina'a, niŋ i ye jiibiraŋ taa, a toxo niŋ i ye jiibiraŋ taa, komeŋ tasalloo walla salijii mutaraŋ, i ye wo taa puru ka salijiyo muta daameŋ na, i si a je wo salijii mutaraŋ ɲiŋ, tasalloo loŋ baŋ, robinoo loŋ baŋ, feŋ wo feŋ loŋ baŋ, ite be salijiyo muta la meŋ na doroŋ. Yad'u lahu al-ina'i, i si a je keeraŋo ɲiŋ fanaŋ ka duwaa i ye. A ka a fo Maariyo, i si kaari sayi saaso, Allahumma atihi min abwabi jannati, a so arijanna dumbu kantaŋolu la, arijanna miŋ feŋolu diyaa la. Wa iza tawadda'a, niŋ i ka salijiyo muta, yad'u lahu al-ma'a, jiyo fanaŋ ka duwaa i ye. Wa yaqulu, a si a fo, Allahumma, Maariyo, tahhirahu aw tahhirhu min az-zunubi, a seneyandi junuboo la, wal khataya, aniŋ a la mistake kuwolu. Wa iza qama ila salati, niŋ i loota saloo kaŋ, yad'u lahu al-bayt, i be buŋo meŋ kono, buŋo fanaŋ ka duwaa i ye. A si a fo, Allahumma, Maariyo, wasi' qabrahu wa nawwir hufratahu. Maariyo, m be i daani la, kaarisa, niŋ a saatarankeyaata luŋ meŋ, i si a la kaburoo fanundi, i ye a la dinkoo noorandi a ye, wa zada rahmatahu, i ye i la neemoo jiidindi a ye, wa yanzuru Allahu ta'ala ilayhi, Ala ka i juubee, برحمته, a la neemoo la, neemoo ɲaa la. ويقول, Mansa Tallaa si a fo i ye ko, a la wo juubeeroo ɲiŋ to, Ala Taalaa Mansoo si daali i ye, عند الدعاء, i la duwaa waatoo la, يا عبدي, a si a fo n na joŋo, منك الدعاء, duwaa be bo kaŋ ite le bulu, ومني الإجابة, nte le be a jaabi la de, ومنك السؤال, ite le be n daani kaŋ, ومني النوال, soorilaa mu nte le ti de, ومنك الاستغفار, i be kafaroo ɲiniŋ na nte Ala bulu, ومني الغفران, yamfaalaa mu nte Ala le ti de, n yamfata i ye. Alamoo Ala ye wo ke m bee ye. Wo to wo kamma la, jee kummaayaata baake. Komeŋ saŋolu to n dalita a ke la, puru ka diiroo ke munafaŋolu doolu la. Komeŋ n be a fo kaŋ teŋ ɲaamiŋ, niŋ a ye a tara i maŋ a rigiyaa noo, i si a ke wo ɲaama, niŋ duŋ i maŋ wolu ke noo, ite si saloo ke noo doroŋ, إيمانا واحتسابا لله, i si miŋ sali noo naafiloo to, i ye wo sali. Wo kamma la, kiilaa baŋ jee, صلى الله عليه وسلم, kaatuŋ bii, doolu la tili 6, doolu la tili 5. N be bii meŋ kono bii. Wo kamma la, n si foloo, niŋ a ye a tara melu la tili luuloo le mu bii ti, n be ɲiŋ suutaŋ meŋ kono teŋ. Kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko, ومن صلى ليلة الخميس من شهر رمضان أربع ركعات، يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب، وألم نشرح مرة، وقل هو الله أحد مرة، كتب الله براءة من النفاق، وكتب له من أجر ثوابا كمن حج 1000 حجة، وأمتع 1000 امرأة، يفتح الله له باب الغنى، ويسد عنه باب الفقر، ويكتب له بكل آية يقرأها ملكان، ويكتبان له الحسنات، ويمحون عنه السيئات، ويرفعون له درجة الواسعة. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, karoo ɲiŋ tili luulu, komeŋ n be bii meŋ kono teŋ, niŋ i ye loo naani sali, loo wo loo ألم نشرح siiɲaa kiliŋ, loo wo loo ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك, a siiɲaa kiliŋ. Haa, melu be tili luulu. Niŋ a ye a tara ite maŋ ألم نشرح, i maŋ wo noo, misaali kamma i maŋ sooroo ɲiŋ noo, arakaŋ naani sali, فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Meŋ sooneyaata i bulu, wo karaŋ Qur'aanoo to. فاقرؤوا ما تيسر منه. Meŋ sooneyaata ite bulu, wo karaŋ. Niŋ a ye a tara i maŋ sooroo ɲiŋ noo. Haa. Niŋ a ye a tara duŋ i ye a noo fanaŋ, i si sooroo ɲiŋ karaŋ. I ye arakaŋ naani sali. Loo wo loo, ألم نشرح siiɲaa kiliŋ, aniŋ قل هو الله أحد siiɲaa kiliŋ, Faatiya koolaa. Ala si i kanandi naafikiyaa la. Ala si hijilaa wuli kiliŋ na baraajoo kontoo dii i la, aniŋ umuralaa wuli kiliŋ na baraajoo kontoo. Ala si harijaxee bundaa yele i ye, a si fuwaariyaa bundaa soroŋ i ye. Aduŋ Ala si malaayikoolu yaamari safeeroo la i ye, aaya wo aaya, harafu wo harafu ite ye meŋ karaŋ i la saloo ɲiŋ kono, malaayikoolu si a safee i ye, seede furee kiliŋ na baraajoo kontoo la. Anduŋ Ala si i darajoo kototandi, yoomal qiyaama looluŋ la, i si darajoo soto, darajoo meŋ ŋa a loŋ ko a be sikariŋ santo, wo naata le mu arijannoo soto darajoo ti, Mansa Tallaa si wo ke i ye. Niŋ a ye a tara melu ye a loŋ ko i be tili 6 le kono, bii le mu wolu la tili 6 ti. Haa. ومن صلى ليلة السادسة من شهر رمضان, sunkari karoo la tili 6 kono, niŋ i salita ركعتين, loo fula, i ye arakaŋ fula sali. يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وقل هو الله أحد 20. Niŋ i ye الحمد لله رب العالمين karaŋ fo ولا الضالين, i ye naa قل هو الله أحد karaŋ siiɲaa 20. كان له, a be ko a si ke ite maarigi ye, من أجر, joo la, كمن صلى ليلة, A be ko moo meŋ ŋa a loŋ i ye suutoo loo ka a sali Makama Ibrahim, Alikaaba bala la Makama Ibrahim. A be ko i ye suutoo bee ke naafiloo ti wo le to. A be ko i salita Makama Ibrahim 1000 rakaatin, i ye araka 1000 sali jee. Wa fi Masjidil Haram, Masjidil Haram, Kaaba faŋo to, Kaaba faŋo kono, a be ko i salita wo fanaŋ to, 1000 rakaatin, araka 1000 na. Wa kaman, i niŋ moo si kaaɲaŋ meŋ ŋa a loŋ ko, tasaddaqa, a ka sadakoo bondi, 1000 dirhami, dinaari 1000, dirhamu 1000, a ye a ke sadaa ti. Wa at'ama 1000 za'in, i ye konkotoo 1000 domorindi. Aduŋ Mansa Talla, a si dankundiroo ke i ye, i la duwaa la, i la duwaa si ke mustajabatun, a si ke i ye duwaa jaabi feŋ ti. Mennu be tili 6. A murunta koteke ite Maarigi, Ala siisoo, kaman i si a miira moo, aftara ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, meŋ ŋa kiilaa mantoolu bee mindoo sunna kati, ka sunna teeraŋo dii i la. Wa in mata, niŋ i taata faa wo saŋo kono, i si faa, wa in mata, niŋ i faata, i si faa shahidan, i seede fureema. Aduŋ Mansa Talla, a ka sooneyandiri ke i ye i la niiboo la, wa yakunu lahu fi qabrihi rawdatun min riyadil jannati. I la kaburoo kono, daloo si funti i ye jee, meŋ mu arijannoo daloo ti, wa yawmal qiyamati, alikiyaama looluŋo fanaŋ na, tiloo la kandoo, i te a je la i ɲaa la, Ala si kuutoo sooneyaa ke i ye jee. Wo le mu mennu be tili 6 kono. Saayiŋ, niŋ ite maŋ ɲiŋ saloolu doodoo ke noo, kana tu wo ɲaama, i kana i laa wo ɲaama, i si meŋ sali noo wo sali. I ko tili 6 la ɲanta ka kuluhuwa siiɲaa 20. Siiɲaa 20. Ka wo karaŋ a ko i ma. Loo fula. Loo fula. Haa. Kuluhuwa siiɲaa 20. A be ko wo le kaaɲanta kuluhuwa siiɲaa 14. Arakaŋ foloo siiɲaa 20, arakaŋ fulanjaŋ siiɲaa 20. Mennu be tili 6 to bii. Mennu be tili 5 to bii. Arakaŋ naani le mu wo ti. Loo wo loo Alfaatiyoo koolaa Alam Nasrah siiɲaa kiliŋ, Kuluhuwa siiɲaa kiliŋ. Niŋ ite duŋ maŋ ɲiŋ sooroolu noo, ite ye soora meŋ noo, wo karaŋ. I ye aayoo meŋ noo, wo karaŋ. I ye meŋ sali noo, niŋ i duŋ si a noo fanaŋ. Arakaŋ fuloo ɲiŋ, niŋ i si a noo, tambi a la i ye arakaŋ 10 sali. Niŋ i si a noo, haa. Walla 100 sali. A baraaji ɲiniŋo le mu. Annawafil, ntelu la kaŋo to. Nawafil, wo le mu komeŋ jiidindirilaŋ. Nawafilil khayrati, ka heeroo lafaa, ka kayiroo jiidindi. Kayira jiidoo duŋ maŋ kuyaa moo ye. Yawmal qiyama, niŋ i ye i la baaroo yita i la, i la kayiroolu yita i la, i ye a lafaa i ye, i ye a jiidiŋ jiidiŋ i ye, i la neemoo jiidita i ye, ka taa arijanna, wallahi, i be nata la ɲiŋ na ko, n na kayiroo ɲiŋ a ɲanta ka kafu feŋ na meŋ siyaata ɲiŋ ti. Konotodiyaa le mu. Niŋ ite ko ŋa ɲiŋ moyi Maliki la, aniŋ Yakub Sise la, bari saloo ɲiŋ nte maŋ wo ke noo. I si meŋ ke noo wo ke. N be daameŋ nooma. I kana soŋ ɲiŋ na i ye suutoo bee ke korondoo ti, kumoo kuŋ faŋo be jee le nooma. Haa, kana soŋ ɲiŋ na i ye suutoo bee ke korondoo ti, hani Alamaa arakaŋ fula i maŋ a sali noo. Kana a ke. Niŋ sunkaroo faata waatoo meŋ i be nimisa la, i si i buloo poddi. A tara sunkaroo taata. Haa. Baara kende kelaalu mennu ye baara baalu ke a kono, i ye Ala batu baalu ke a kono, i ye baara kende baalu ke a kono, wolu fele ye i daŋ. Ala la joŋ ɲummaa baa doo i ka a fo a ye Ahmad bun Hanbal. Hanabila too le mu. Imam Ahmad. Luŋ doo a be tambi kaŋ dindiŋolu la, dindiŋolu be feeyaa la teŋ, i be tuluŋo la, a be tambi kaŋ i la. Dindiŋ doo ye a juubee, a ko a kafuɲoolu ye ko, ali ɲaa be ɲiŋ keebaa meŋ na teŋ. Suuta wo suuta, a ka arakaŋ 500 le sali naafiloo ti. Suuta wo suuta, loo 500, a ka wo le sali naafiloo ti. A loota a ye dindiŋolu juubee, a ye a buloo wulindi, a ko, ee Maarigo, n be i daani la. I fele n jayi kaŋ feŋ na n buka meŋ ke. N buka arakaŋ 500 sali noo suutoo. Bari Ala ye semboo dii n na baŋ, ŋa a ke noo, n'o te niŋ n faata, i be taa n jayi la a la, a tara n na baaroo te. Ka bo wo luŋo la, suuta wo suuta a ka arakaŋ 500 le sali. Suuta wo suuta naafiloo ti. Hay, Ala batulaalu be keeriŋ ne de. Niŋ ite be lanfu la, lanfu. Niŋ ite te Ala batu la, kana a batu. Moolu be keeriŋ ne, i be Ala batoo kaŋ ne. Moolu be Ala batu kaŋ ne de. Yawmal qiyaama loo luŋo la, khafidatun rafi'atun. I maŋ doo muta feŋ ti duniyaa jaŋ. I be doo puruja la siloo kaŋ, i be doo lokku la siloo kaŋ. I maŋ a muta feŋ ti, alikiyaama i be wo je la bunjaŋ santo. I be wo je la palaasi to, i be wo je la siiraŋ kaŋ, i be faani je la wo la, i be malaayikalu je la wo nooma, i nene maŋ meŋ miira a ye. Alikiyaama be wo ɲaa le ma. Moxolu be ɲoxo dankaŋ ne suutoo, niŋ fanoo keta ŋa sii ɲoo kaŋ, ŋa kaccaa ɲoo kaŋ, ŋa jele ɲoo kaŋ. Haa, a ye a tara suutoo ɲiŋ tambita bundaa le la, ite maŋ meŋ noo. Muŋ na? N ko, Ala batoo maŋ naa ɲiŋ na doroŋ ko nte maŋ karaŋ. Hani kabi ɲoo konoto diyaa le. Ala batoo maŋ naa ɲiŋ na ko n maŋ karaŋ. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ɲinnu bee kono i si kiliŋ fo noo le. Niŋ i maŋ naafiloo ɲinnu fanaŋ doodoo sali noo, walla ite ko i te wolu sali la, i maŋ i sali, i ko i te a sali la, misaaloo kamma. Niŋ i barata, a fo subhanallah. Walla suutoo, a fo astaghfirullah. Imma i ye a fo la ilaha illallah, Allahu akbar. Imma a fo alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Haa, tiloo muumee bee, janniŋ i be naniroolu ke la, aniŋ kooma kumaroolu niŋ kajafiroolu. I be i la dookuwo la, walla i be taa niŋ saagoo la, walla i be taa la, i be naa la, i daa koto. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Walla i la dookuu dulaalu to, astaghfirullah, astaghfirullah, i daa koto. Subhanallah, subhanallah. Ɲinnu mu baraajoolu le ti miŋ semboo warata. Walla i be laariŋ suutoo. والذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض. Suratu Ala Imrana kono. Ala ko joŋolu doolu be jee, mennu ye a loŋ ko i taatoo, i naatoo, i siitoo, i laatoo, i ka tara nte Ala finkoŋ na, i si tara i miira la saŋo niŋ bankoo daaɲaa la, Ala maŋ saŋo daa tuluŋo kamma, a maŋ bankoo daa tuluŋo kamma, Maarigo, n na junuboo tuutu n ye, Ala yamfa n ye, ŋa arijanna soto. Fo i korita wolu la le. A fo i la kaŋo to. Meŋ mu a bee tanoo ti doroŋ, ite ye tara deeriŋ, i ye domoroo ke silaŋ fo i finfita. Wo maaliki saaneyaa, niŋ i ko i be ɲiŋ sunna katoo bee le domo la, ite maaliki. I ke sunna katoo waatoo, i te i faŋ wulindi noo la. Siimaŋo i te i faŋ wulindi noo la. Sukuroo siyaata wo bee ti. I be batoo ke la waati juma? A maaliki. I be batoo ke la waati joŋ? Fo i ye i fantoo tundi, tiloo i maŋ meŋ bee domo, i te wo bee domo noo la miŋ waati? I te wo bee domo noo la miŋ waatoo la? Fo i ye limiti ke a la. Moolu faŋolu ka a loŋ ko ite ka maa. Moolu ka i lamoyi naŋ, i ka a loŋ ne ko ite ka nte maa. Bari Mennu maŋ i loŋ. A beteyaata. Mennu maŋ i loŋ. I ye a loŋ nte ye i loŋ. Ka muɲa doroŋ. Nte ye i loŋ ne, mennu maŋ i loŋ. Ala niŋ sabari. Ustaz, ŋa saroo dii, because niŋ i ye a juubee, waatoo ye n jamfaa jaŋ ne. Bari saama fanaŋ moolu sembayandi koteke. Aniŋ sinindiŋ fanaŋ niŋ n be niyo la. Inshallah. Ŋa ɲiŋ waatoo soto. Bisimilla. Feŋ feŋ ɲiŋ tembendiŋo be juubeeroo la, i be i lamoyi kaŋ radio la. Allahu akbar. Ka i bee tentu, ka i jayi, jamfaa Amerika bankoo kaŋ siyaata baake. Doolu ye ɲininkaaroo ke, bari moolu fanaŋ bee tara ŋa i safee. Bisimilla. Ɲininkaaroolu fanaŋ bi naa la waatoo doolu ŋa wolu jaabi. Inshallah. Bi duŋ n be a fo la ko Ala baraka baake, ɲiŋ ne mu n na sunkaroo la kacaa ti. Muŋ ye a loŋ ko n ka natariŋ Kabale GRTS Radio. Albaadi Malik Sane wo niŋ Seeku Yakuba Siise. N be a fo la ko Ala baraka baake, moolu be n fee. Fo saama niŋ Ala sonta, Seeku. Inshallah, Ala baraka baake, ŋa ali bee kontoŋ komi Ala Maliki ye a baŋ jee ɲaameŋ kabiriŋ kumoo daamuta waatoo to. Feŋ feŋ beteyaata wo bota Ala le la, feŋ feŋ tiɲaata doroŋ wo mu seyitaanoo la baaroo le ti, aniŋ ntelu faŋolu kundiŋolu, bari ɲiŋ ne mu n na natoo niŋ n na hammoo ti, puru ɲiŋ kamma ka feŋ dii, meŋ be ke la n bee nafaa ti duniyaa laakira. Ali baadimmaa Yakubu Siise, aniŋ Alhaji Malik Sane, n si a fo Maliki Sane, baawo m maŋ a la hiji kuu kalamuta. Ŋa ali kontoŋ baake, ka a fo ali bee ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.